Hora samanginang pajupak kita muse di channel YouTube namion marhite aka pikiran nami na mungkin boy mangurupi hita di pangaradiota di jamita pertangyangan songoni nang di jamita di hari Minggu di partikianon nang patol hason nami tu hita aka pikiran nami na mungkin boy mangurupi hita di jamita hari Minggu Ima tu hari Minggu tanggal 25 Juni 2020 jala turpukta disi ima na tersurat sian Evangelium Matius bindu 10 mamukamai sian ayat 32 sahadro di ayat 30 sia. Posrohan nami amanginang naung tajaha turpuki jala tapa husor-husor dungipe asa taparade jamitatta songoni dunang hami nungata kasujah hami hupa husor-husor hami uhal hami aka bahan-bahan namar pardomuan tutur puktaon dungipe asa hupa tolhas hami tuhita na mungkin boy mangurupi hita pamorahok kita di jamita nanaing si pasahatota Amanginang na parjolo huida hami sian terpuktai laho mamuka adong do sada pandohan di bahasa Inggris namandok songonon hope for the best, prepare for the worst. Say dihirim donian akan adumenggan alai ikon paradeon dotong diri mengadupi aka hamaulon. Melodong dope taboto aka upasa manang aka kutipan-kutipan aka hata niaka nabisuk taringot tu namar pardemuat tu son boima tapatol khas di nalaho mamuka manang mamuhai jamitata. Nah berikut hidahami amanginang dihita perlu taida di bagian ni manang dihorong ni Matius 10 ima nagabi turpukta ima dung sidung jamita di dolok bongot mamuse tu parsuruan ni Tuhan Yesus tu akasisean. Disuruh do akasisean na laho mamaritahon harajaon ni debata jala ikon ingoton nasida pabuana borhak do nasida mandapoton aka ragam ni hamaulon. Alani ikon tang jala margogo situ tudo nasida asa unang sumurut nasida sian parsuruon ni tuhatai maradopon aka siseani. Ulaun na balgado di pasahat tu nasida. Disuruh do nasida laho makatindakon tuhata Yesus Kristus anak ni debata nagabe jolma. Jala manugihon torop jolma gabe sitindangi di ibana. Ida bendoro kami nakin sada tugas sada ulaon na balga. Alani ikon marisi do nasida dalam tanda kutip. Ikon hot ha porsionna, ikon hot pakirimon nasida, ikon margugu nasida, ala tugas na diulahon nasida ima ulaon na balga jala akka jolma akka halak na niadopan ni nasida ima akka namalo parhuaso dohot akka na asing naso mura manjalo barita naulii. Alani itu paraloan dohot tu parsirangon perdalanan nilaka ni nasida. Buasa didok songoni ima moledok diturpuk taon dang na mambuan dame tu hatta Yesus Kristus alai panirangon do ima na marlapatan hapolinon. Manat ma amanginang tatu si turpuki. Unang maharafiah tapat orang. Alai tapat orang ma berdasarkan konteks na ima parsuruan ni Tuhan Yesus. Nabui masa do akka paraloan parsirangon dohot par musuh-musuhan maradopon sesiani. Nabui tubusian akka panggom-gomi namalo si boto surat songoni nang sian home si solhot tarlumo bima nani guaran ni turpuk taon nang tu keluarga. Nabui gabe sosadalan dohot nasida ala ni barita nauli ala ni hasitongan na pinatolhas
jala na pinodahon ni nasida. Ala ni ima tubuma akan ang persirangon. Na mangihut muse ditogihod do nasida hatahon mahatay. Hatahon masitong hatay ala marguguduho muse bahenon ni hatay. Lapatan na siyan hata ni debatado muse ro hagugoon dinasida laho marbarita nauli. Jakon hamuma nang takuluk haluaon dohot podang ni tondi ima hata ni debata. Na tersurat di Efesus 6 ayat 17. Podang ni tondi ima hata ni debata na margugoy hot situtu. Alani ikut barani toktong nasida jala margugo makatindakon hasitongani makatindakon hatani debata dang gabi sumurut jala dang ditadikon panjauon naung sahatu nasida toktong nasida di bagasan pos ni roha dohot pakirimon di pangurupion ni debata di namar barita nauli nasida di nama katindakon hatani debata nasida. Namangihut musi amanginang huidahami sian terpuktaon sian dia doro pangurupion. Takas do taida di akapardalanan ni siseani. Dohot bohal manang si panganon si ganu paripe. Dang pola be si paradion nasida apala ditiki. Namarlapatan ikon marpos ni rohasi tutu manasida tu debata nasari honon ni debatado nasida. Ibana namar suru ima anak ni debata nama nopa jalana puna saluhut langit dohot tanaon. Namangihut muse diturpuk taon boy mapatol hasota amanginang songon panipuli hui dahami jala disonma tapa hembang tapa mora nang akka refleksi aplikasi ni jamitata ima parade dirim. Ikon monang do hita mangalo pangunjunani. Tungpe ikon manaon hita satokin. Alai molo benget do hita dapotot do hamonangan di ujungna. Alani huidahami diturpuk taon asa marbenget ni roha di ulaon na barga na pinasahat ni tuhata tuhita ima makatindakon guarna makatindakon hasitongan menyaksikan kebenaran menyatakan kebenaran di atas bumi tanpa takut tanpa gentar. Oleh sebab itu tetap sabar dan tetap berpengharapan, tetap kuat di dalam iman. Toktong marhaporsiaon, toktong marpakirimon, na urupan ni debatado hita mangulahon jala makanguluhon hata ni debata dohot manugihon torop jolma asa porsea tu ibana. Ima huidahami amanginang akapikiran na mungkin boy mangurupi hita di napahembakon jami tata hita.